Right. Ya, kita lagi di mana, Lur? Di Banyu Amarta. Banyu Amarta, Lur. Konten gowes jadi ke konten macem-macem, Lur. Tapi nggak apa-apa, semua boleh saja, Lur. Kita menikmati. Wah, Pau. Kirain pau. ternyata drivernya si bos. Ini view Banyu Amarta cukup keren. PLTU nya keren, bre. Bener ngamatin tuh aja, Om. Mana ini ya? Kalau ini naon itu mau dipakai jalan tuh naon? Jalur untuk ini. Oh. Kita lihat ombak itu aja lah, kita shoot aja buat musik.